tikamakamba za masewero ampira wa miyendo alipo anthu amanenerera masewero ampira wa miyendo amalemba nkhani zokhudza masewero ampira wa miyendo pali ena ndi aneneri amathira ndemanga pa nkhani za masewero ndi pali ena amawatsata masewero ampira wa miyendo. Jimmy Smith Kamanga ni mmodzi wa anthu otsata bwino nkhani za masewero koma ndi wakunkutakuta malaini. Mkuluyu kumbuyo kwake kuli luso la osewera masewerowa ochuluka kwambiri amene mwina Malawi ambiri sitikudziwa. Ndimafuna ndikupempheni kuti muonere program ya Mtedza Time Sport momwe tikhale tikukambirana nkhani za masewero ampira wa miyendo, maganizidwe ake pa masewero ampira wa miyendo, amasapota timu ziti kuno kumudzi ngakhale kunja. Langa dzina ndi coach player Peter Forte. Alolalole akanakani kumanduwa Times Sport. Iyi ni program ya Mtedza Times Sport. Bwanji tikhale limodzi. Ndiye munjananenera lero lo tili ku Blantyre koma tikhale tikucheza ndi Jimmy Smith Kamanga otsata bwino masewero ampira wa miyendo kuno kumudzi kwawo ndikukuta Kamanga mulandireni siko mkwambiri kundeso kakunde apa kodi nene kuti kaka ine ni kaka wenu paphata Kakaland kaka not Kakaland kuma kaka ine from Kakaland area kuzoka Kakaland boy kuzoka ya big man dream komaso ngwankulu kwambiri skefa chimoto chabwino osayiwaso munthu wankulu aiba Sylvester James maole mwana mabige kuli bwanji kunkota ankota kuli bino ndithu kaya uno kuplanta kuli bwanji kwabwinonso zikumwambira ndimafuna ndidziwe kuti kodi chidwi chanu pa masewero ampira wa miyendo chidayama kuti ndikabera ndizaka zake ziti. Ineyo masewero ampira namba kalikale kwatsata nilo chichepere koma kwambiri pamene chidwi changa cha mpira chinakula kwambiri kumudzi kwathu kuli big man yake makhala ku America mwina Ford ndi mwapakali mthakwadziwa timati Sam Mchombo professor ndacheza nawo ndapangana po program pa wireless zikomo kwambiri ife ni ma offspring zawo tikhoza kumatero akulaja amakhala ku America amati akabwera amatha anthu oyamba anazasintha mayina matimu anali kumudzi mazema matimu amidzi anazasintha timu ina yake timati Malanga kuipasa dzina oti Yamikani dzina la mwana wawo Yamikani ni mwana wawo mamuna kumpasa kuipasa dzina la timu ndabwera ine dzina la timu oti Malanga latani pano latha timu dzina lake ndi Yamikani iyi timu inayi nikapanga dzina solananiso la mwana wawo ndakabwera mabwera zithandizo matimu aja amamenyana ngati league competition kuti pasa majezi mabuti ndoti pamene pajapa pang'ono ife damba kuzisatira zati pasachidwa zomwe amapanga chokera pamenepo nambokhazikika mu mpira chifukwa ineyo nakhala ngati ochemere osapota kapanga then chifukwa nalo chichepereko ndikukula ndazajoina kapanga ngati player ndipo namenya mpira kwambiri kukapanga pana tafika kuti pakana matimu aja nkudziwikaso kuti matimu ena mbali umatitenga imene chidwi changa cha mpira chinayambira chabwino kunkhota makhala zaka zochuluka mura ine kunkhota kumene nabadwira ndine ku Chombo kwa Mchambwe sabutiye Mchambwe panaona sabutiye ule mwana sabu komaso nikumene ine nabadwira nakulira skulu yanga naphunzira kuti naphunzira pa Chombo primary school 1 to 8 naphunzira pa Lodge secondary school kuchoka 205 pana 28 pa Lodge secondary school komwe chichosera panga kunkhota chabwino mwayi oonerapo matimu a Super League munakhala nawo kapena maonerapo magemu noonerapo ochulukirako pang'ono koma kwambiri gemu yanga yoyamba nambonerera pa Nankhaka 204 pamene mchimwene wanga ndadzapita holiday ndilemba maisa 8 chifukwa yanalo Wanderers ndiye kudabwera Wanderers pamene ni Brigos ndimayikumbukira gemu inaluza Wanderers 1-0 pa golo pali Viles Kanzere mkulu wanga tinatengesana ngasine nali ngati no opposite side mukanya to opposite side mfanzo ndi chani yeye onalo Nyerere ine sina lo Brigos komeneni Palestina
bullets ine bullets ndakhala natengedwa pa chithandizo chake wakutengani kumudzi bwere kuno kutauni mwalemba maiso mudzaoneko mumukira sikuti ndamukira koma madziwaso choona kuti mkulu ang'ono angayi iyeyo ni maule basi ya ndi wanda zidaluza inafa 204 brigos panaka and nikangomva kuti ku stadium first day yanga ndipo semaliwala tsiku limenelo and ndipo ndadziwa kuti ku stadium ni malokhawo koma kwambiri kochosasonkhawo chifukwa chani ku stadium mukuona kuti ndikokoma kwambiri stadium kosangalatsa utakhala kuti uli stress ya mtundu wanji zomwe makaona kumeneko despite mpira ukapamenyedwa muja koma kumakhala anthu ena kuti ali ndi ma tactic awo maluso awo ena amapanga kumeneko kuimba nyimbo zina zake zosangalatsa kuvina kumene munthu wina ni waulemu wake koma peza kuti kufika kumene kujaku akuvina zaza kuti mimba pantunda kumene mwina zoseketsa zimakhala zambiri munthu makhala kuti ukupeza be my feelings ena ake chabwino kunkhotakota kulibe timu ya Super League koma kwachokera osewera ambiri ndikutanthauza kunena kuti mudzi mwenimwenimo mwanu mucha mulibemo koma tikamakamba za matimu ndekulumeja kwatulukako matimu ngati Dwasco yatulukako kumene kucha yakunkhotakota kuti timu iyi ndi yakudwangwa kunkhotakota Dwasco yatulukako koma chidwi chokhala ndi timu ya muligi anthu amaticha anankhotakota kuli luso lambiri latuluka kumene kucha china Esau adatuluka kumene kucha funso labwino kwambiri afote and chomwe yankhule panopa achina kaka nana dada kumudzi munivesese ndipo munikhaliraso afote vuto lomwe linkhotakota kuti timu panapa ne Super League sapezeke ni vuto limenelo lipanga affect almost central region yonse uthandizo tija okay anthu okonda mpira aliko ndipo ana alusa mpira aliko koma pali mavuto akulu vuto loyambirira leadership nimene ikupweteka kwambiri maboma lankhwetakotalo utsogolero kumasports kungani ampirako kuli obstacle kwayikulu kwambiri chifukwa cha mavuto amene wali kusogolere ukuku anthu andrama zawo kuti akuzipanga support team kuti mwina kuithandiza ndrama kuti akakagaula ngaini mapeza linyotsole ngati mapangira kaka khazikisa timaligi kumudzi kuja nochepa anapinda dzanja anapinda dzanja chifukwa cha zimene zimachitika anthu amene ali ndi kathuku aja kasoda safuna kubwera kumpira kunkhotakota amakhumudwa zimene zimachitika utsogolero wa mpira suyenda ngati mene mpira umafunikira udzendera ya ndikumva kuti kuli luso lochuluka kwambiri ineno lobisika lona kuti matimu a Super League lero atakupita kutenga osewera nomasewera mu Super League ndizoona zimenezo ine bwana Fote muli apapa kunkhotakota ngati kuli soboma limene mulungu analidalitsa pa talent ya mpira number 1 nkhotakota tikamati kuli talent ya mpira for example kunkhotakota tisachuleza ma 90s by 2005 kuya tingoyambira pamene papa panopo muona ana nkhotakota titi ni George Chaomba mkaka amene ucha nkhotakota Rahman Julius goalkeeper wa Sivo George Chaomba kuthamakisana zigoli kuti ku Craig Sporting top goal scorer umene tini Rahman Julius ku Sivo goalkeeper tini Nasmani akuthamakisana goli clean sheet papa top 4 mwayiona mene alipo pompo kumeneko tili ni Fahad captain wa Chitipa United nkhotakota kumeneko tini Bison Muhammad Bison wa Tigers wa Sivo amene aja nakotakota kumene kulima amene aja ni pang'ono koma kulima player ambi singini uyu wovuta pano wa Wanderers ni kaka amene ojomenya dwango Don Hammers wamenya dwango Don Hammers amene oje no atho dwango Don Hammers ubezeka kuti Hammers jena kantenga kunzuzu timu ya dwango Don Hammers itapita kuti kumene ndiye kunkhotakota ni boma lokhame kulima player ambiri aluso kuti patakhala kuti pali kuthekera matimu a Super League zimanikhuza ne afote kona timu ya luza ndama zambiri mbiri kulowa mu league koma yokatuluka chifukwa mwina maplayer anatani ananyenchera ndikumva kuti kwadzaza luso lina inu amene muli ndi osewera kumeneku akuti olo mukuchallenge kuti olo mu league atha kuyambiratu masewero mpaka na 5 osewera otseka kumbuyo akutsogolo akuti muli nawo kumeneku nditorena kuti panopa pa TV ni kuchallenge ne ngati matimu angaderere timu ine zike makani ndine etibwera kuti kunkhotakota ngati ingakawine game sikawina andipochoka kumene kuti timuyo ikatenga maplayer over 6 kuti uyu tikumtenga fa nkhotakota kuti ana ambiri ampira kuti position kwatenga lero simkadzo kuti acho nkhotakota mukuti bwanyi kani anuli
ndikuchallenge pano ili Wanderers ili Bullets ili Silvo ili Craig Sporting ekhaya itanyamuka pano pita kukhotakota ikabwera ni ana over 6 or 8 nkutenga kuti ufuna uyu and akakabwera kuno nanoti akangayambisa game pompo akakhala ku reserve they are completed players maplayer ana chilichonse peyo choteka chingofuna makocha akulu mine nkwaze apa titete koma ni game one kuti maplayer kuti ndakupya kodi inuyo mpira mmautsata kwambiri aine mpira nimautsata kwambiri ine mpira nimautsata ndipo ine ngati pa moyo ndamva kuti muli ndi mphwano masewera mpira awu yamasewera position yanji striker akuti wathupi ngati promise kamwendocho odzuka ani odzuka ndithunika mwendoja kuti sazenda pamodzi because una ngati ma twins faso mundi wana ine kuda kwanga ni yeyo nchimozi situpiso ngati yeyo jayo nde nayo striker as we are talking now ali ku Silvo nkomo ali mwina papa zikenda ma practice zikenda bwino papa amsaina mwina chabwino kunoko ku Malawi mwati masapota Bullets mudayamba bwanje kusapota Bullets Bullets ni timu ya fuko tikati fuko tutandaza chani ndimakumbukira nthaina yake ndilo chichepere tidazapita kudwamba kumene akaonera game ya Bullets zimene zinachitika zinandipasa chidwi kwambiri and from that day ine ndasankha chisankho kukhala supporter wa Bullets ndipo ineyo chilichonse cha ineyo kumpira ndi cha Bullets kudwangu wa Bullets ikasewera ndani tsewe inkamenya ndi Jane ndi Dwasco ndaimeneyo anakutenga ndi moyo mapuleya kukuzula ni moyo ndani tsewe nthawi imeneyo nokumbukira anonga ficha kondo machina amene ajawo komanso kunali player Eugene striker wathu ndani tameja striker nangu mwera pang'ono ganizani malunga chimeza zanga ndani kanzani malunga mbobo njoka ya mbobo inagonkhera pati pamene bobo naona kuti ine apapo basi dzina Yesu Kristu daluwa pati komanso ni piro mwe kamenyedwa pamenepo unali piro unani pasachidi wambiri udathabwa nyipiro game imene inawina Bullets 2-0 kudwangwa ili Dwasco ine nosati zinyamviri zapano zeya ili Dwasco ya mphamvu kula jina Lloyd Nkhwazi Washington Barata komanso nthawi ine chovuzalema ili Bullets ya mphamvu ndi Eugene Dwasco woti tikamachoka timu ikamapita kudwangwa ukawina game imene makha kuti zake fama timu amakhautsidwa kwambiri inuyo mafuna mpira mutafika nawo pati kumbali ya kuyendetsa kapena kumbali yopeza luso la usewera kapena kumbali yona kuti mpira ukukwera kunkhotakota mafuna mtachita chani choyambirira 40 neyo ndine kochi ndipo nini mapepala awu kochi napangako timaphunzira ngakhale sinapani kadalibe pophunzirabe koma panopa ndine ndi license koma napangira ku dziko la South Africa ndine na certificate yokochi komanso kumbuyoko ninkaimbira mpira ndiso certificate yolifalira koma zonse zinazika pambale koma kwambiri zokochi pano zikhanga tini zikupita pasukani nikusakira be maphunziro kuti ntapeza maphunziro okwanira kuti mwina dzafike level ngati mene anafika anthu ena kuti timu ya league kapena ndithu kufika pa level ina yake yabwino international kumene ndiye chidwi changa kwambiri pampira chimene chilipo komanso kuchoka pamene popo kakang'ono amene makapeza kakhala kumudziko nimathawa namanga mpanda ground kuchinga mpanda mwina ndi bango loselija nkumayika kandrama 600,000 1 million 2 million matimu ankommunity azitani azilimba zimene zonse zimene zapangisa motivate kuti maplayers ambiri aone mpira nkhotakota kuti mpiraso ndi ndalama mwachidule mukuthandiza kukweza masewero a mpira amene nde kwambiri imene madzikana cho kwambiri masewero a mpira nkhotakota nkhotakota ikamene kuti iyi ni anthu ena amene amapanga za mpira amatukula mpira ine Jimmy Smith Alex Pambwe kumponda gaga tiliso ndi Tom ali South Africa koma amapanga so cha kubuwa ko kungochula kucha bewo chepa tinasewe ina papoma paja patalina mati Nyambalo Shabani Nyambalo na ndoti kukasamba kuli chinsana na ndoti amene mukuyesetsa ni chakuchiya kwa mwasapo kwa ona buskefa kuchiya kumakhala mpunga kwa kula ina chilezi kumeneko nawo ndoti tikamakamba za mpira anthu ake ndena amene chabwino kodi kunja kwa dziko lino masapota timu yanji ineno Arsenal kuli mkhale timu yoti akhale kugonja zaka zonsezi chidachitika njani Arsenal zone akhale kugonja zaka zonsezi
koma tikamanena mpira sikuli basi popeza mwatenga ligi koma kumuona tactic kapena standard ya mpira kaseweredwe kuti timu imamenya bwanji munthu watsata mpira nomata kuti kani wamaniyu kani wachese koma kutengera standard ya mpira zimangoona mwina kuvuta Arsenal choti ligi sinatenge patenga nthawi osatenga koma Arsenal imamenya mpira wosamba mpira wosamba mpira wosamba kuti chako chakapena kuti kilombero umodzi wabwino fa Arsenal ndimo kale palibe drama koma Arsenal ndimone kuti imamenya mpira wosangalatsa kwambiri lately crop ya osewera amene alipo kwa Arsenal makunda kwa osewera wake kuti kama tula za Arsenal baba toyambirira ile ndimokuda kwambiri Leandro Trossard player amene amasakasa kwambiri Saka kumasoma chini tapi ya tutinajuja David Laya pa golo pamene baje mazoda amene wavuta ni ma clean sheet kwambiri komaso Odegaard captain zimuonetsa kuti ababa anamalo cholinga chabwino kumbuyo ko kuletsa chaka chinoyi mumakonda mondani imene ilipo ka generation kamene mukatuza za Bless kuli ma player ambiri koma ineyo player odi nikakhala moyo wangu masangalala ndipo nimafunitsisa kuti siku lina nditasacheza nayo live ni Mike Nkwate mwalibo digital Mike Nkwate inemo munyadire pamwe tizambwerese kuti mucheze nayo program vuto palibe ndipo zasangala kwambiri pochosala la digital lija ine na mwini wake paine ndeka ni mati drill meje ni drill machini bwana amwana jama lopo salo ndikatundu amene ojakweza striker chomba nkhanga Bless je sibweza sumine kupanga struggling mapeza kuti mina ma game kuluza cha fati kamanena mpira tizuona kuti kodi ball controlling yake muthi ili modani Nkwate nzone sese pa mipira 10 ngati amakhala oluza mpira mwino khozokhala umodzi koma accurate pass limo is a complete player ndipo ine ku Bless kuchako ndikamane kuti kuli player kapena ku Malawi kuno temati kuli player ni Nkwate yuja komanso je idana ujaye famena Jason Madara fama zoju mwakutani akupanga ku Wanderers amakusangalatsa ni ndani onse ine ku Wanderers player mema sangalasa kula awiri woyamba ni Kakao tikati Kakao ndesinginiyo singini amene aja Madara komanso Wizi mpinga njira player mwana waja ni player bwino koma zinangomona kuti ababa ka period akaka pang'ono kapesa nakangati katsepotenge mmene amone pa nthawi yamba especially amalanga ndingudisata bwino game ya kudabwera matimu aku Mozambique Disongo ni chani cha zomala amenya Wisdom mpinga njira si Malawi football ya imene ni European football amathamanga mwana overlapping ya bwino umadziwa chomwe akutani akuchita ati Wizi ngati ukuniva ineyo tabwereraso mpesa imene ijayo ubwerere kaye papeso namenya mwina zikhoza kupanga affect zimene koma pesi jona amenya game imene ijayo ino si supporter wa Bulesi umakakaduka ndi ma supporter wa Wanderers ma player wa Wanderers kulibe ko player iniyo ni makamba sampira ine panopa choyamba ndine Malawi Wanderers ndimu yaku Malawi Bulesi ndimu yakuti yaku Malawi ine ni mapanga za mpira lero nchomwe ni makhulupirira ne player alibe timu lero Promise Kamwendo ali kujani Wanderers dzana anali kuti Dedza kumbuya kuwadedza anali kumchinji mavesese koma ngati ndi supporter Wanderers akadaibi kuti Wanderers konko ine ndikuyankhula wasatengera kuti ndino Bless koma tikamanya kuti ku Malawi kuno tini ma player Wisdom mpinga njiro chani player wabwe league ya Bullets yakuphonyani chaka chino munamva bwanji kuluza ka 7 masewera kunyumba kuti madya chakudya chakudya ti madya koma chimetika mbatima kwambiri moli mbantima kwambiri masewera chinthu china choti kumbukira 40 chonena kuti mpira ni masewero zinthu zongosewera zongosangalatsa satipanga affect moyo wathu yayi kuti zikumbukira ma supporters tonse kuti mpira ni masewero akho zokhala iliyonse lopano tikasewera koma nthangati zimuthunga lero anupite ku sukulu ya 6 kolo kumawa hayi zizongosewera zimene Bless yaluza pa zifukwa zingapo sizinayende komanso tendi kambechunga Bless jatenga zikho mochuluka like 2 season ago natenga zikho zonse zimene zinathandiza kuti mpira wathu sikupita pasogolo koma zisachitika ma season awiri apa competition ilebe ora matimu akunjawa kamationa azidziwa kuti ku Malawi kuli matimu kodi ku Malawi kuno mphunzitsi amene mumandaira kamtengo kumvulira chisote ndani maphunzitsi ali pambiri koma ningochula kochepa ine sintatapa wina coach ya wina amene mapasa sole mkwambiri ku Malawi kuti ababa ni coach of course is a foreign coach tendi mpasa sole mpasowa icho
chabwino paswani kwa chabwino siku limene simmaliwalira kumpira lowawitsa kwambiri pa moyo wanu kufikira pamene tikulankhula na program ineyo ya mtetsa time sport ndiliti kudachitika chani ngati kumpira wa Super League kapena kumpira kaya wa Super League kaya wa dziko koma mudamva kupweteka kwambiri tsiku limene tsiku limeneyo kumpira limanipweteka kwambiri kuti apapa zinthu sizinaende bwino ndi tsiku limene Bulesi inaluzani Wanderers game yapita kumene ya FDH kapena ya league iyi yapita kumene ya 1-0 ya 1-0 game imene ijayi kwa ine zinanikhuza kwambiri fasi inali game modifitika datakudani kuluza inamenya bwino kwambiri ya Bulesi inamenya bwino mpira komabe nzampira navomereza kuti it's okay koma tsiku limene ndipogwede akazana mali bwanje kaluza Bulesi basi zampira amona specimen matenga ine yampira ndi zampira nditamuvumiza lero tawina singakhala wina daily sikulina tuluzeko fampira ngati malo matimu almost oyendetsa mpira kuno kumudzi amene mmamvulira chisote kaya mwini timu kaya oyendetsa ndani kumalaiko bali ngati kani ma CEO wa kani ma chairman kani ma president ama timu amene mumati kumauyo amachita zampira okay choyamba ulemu pili kwa munthu wankulu bana Friedrich haya kubwera kwawo kwa sintha zambiri kumpira chabwino chinthu chimene chocho chinthu choti ife amalawi tichinyadire chachiwiri ndikupempha asupezepo mwayi bwana haiya ngati mukuniveni kaka kupemphani unena kuti inuyo kumwambako zinthu zili bwino koma reform kumusu mpira wakufa chifukwa choti mwina mwangopinda manja kumusu kuku kozakuona kwakhalitsa anthu kumpira kumusu kuyambira federation ilipuwa kuchoka apopo azisogoleri ama district especially central region suti nkhota kota yokha ni kunena ya kunchinji kasungu ni mavuto kaoka federation asogoleri bias meikukula kumene kunkapitako anthu ena akhala mwina munthu anapeza kuti chairman wa pa district mwina tili ku primary panapatsana senthido akana alipo dindo mweyo kodi ife amalawi vuto kuti mwana wanaenekaka kunipatsa udindo nimongongwamira kapena kunyadira kugwira kuno ntchito cha first 3 to 5 years kwinako mkanisa nkhaso ni mayiwala za mavuto mafotokoza za hai alipo wina amene oyendetsaso amene mkozonera kuti awo oyendetsa mpira na ambiri otikhoza kuatchula komanso peka anthu amene amapanga sponsor ndalama zawo for example bwana Tom Mpinganjira ulemu wanu igwe inuwe ni munthu wankulu mwanifunsa bwinere Wanderers kupanda Mpinganjira timu inata chifukwa chani amwene munthu amene amatenga ndalama zake nkusiya business zake kuzika kumpira tendi muope timpatsa ulemu famala munthu anthu sandalama limu Mpinganjira jenoyena ulemu munthu uja ulemu wake ndithu chipewa timvulire ni munthu wankulu amene uja yafika Wanderers apa pachifukwa cha iwati nikuuzani ndipo timu ija imatha support Wanderers ukamba muona mtima kuti ayankhule mwina motumbwa kunyoza Mpinganjira ni mistake ikulu ulemu wanu bwana ndipo sekulina nimafunisisa kuti ngati kuthekera kulipo tazendera kodi m'maderamo muti kuwozera kosompira kasiposa kakang'ono muja mnayika ngati ma FDH mabanki maya kuja kungotenga kuti ndamatino maipeka pa district kuti tizimenyabe zikhozo tithandiza bwino kwambiri kufikira tsiku lina pamene tidzakhalitso ndi program ina ya nkhani za masewero mtedza time sport kuchokera kwa ine coach player Peter Fortin mukachotelekelea apa koma tisanatseka program kaka mukhozonena kuti munana kutsekerani kuti muli ndi uthenga omaliza ineyo ndifuna ndingopereka kumoni kwa anthu awiri atatu amene ene amalitsata kwambiri choyamba mkazi ni ananga komanso ngono wanga Isa Ausi komanso Osman Smith Uncle Smith amene matazana program yatedzatedza ave kukoma kuti kaka natanidi anapita komanso azanga ku South uku Mike Ndala ngati akunivala ndiye ulemu wake inusa 40 tikupatsana ulemu kwambiri komanso tikuwatsimikizira anthu ankhotakota kunena kuti ife anthu ankhotakota ndife anthu odala tili matalent koma lero zomvetsa chisoni Grenada community likungoswedwa mapholo kuti matimu ambe kumenyerapo mapholo ine chilichonse community ground inatheka koma mapholo akusowa kuti mpira basi uyende yang'anapo na tsogolera athu mene komanso kukhaso yang'anapo chifukwa luso la nyamata lobisika ili silionekera chifukwa lili mbali ndiye mawanga omaliza apita 40
na amene kunena kuti zabwino zotsatira Dominic ndakuvana Jimmy eh Jimmy Smith Kamanga kutifikisa pa mtsiniziro pa mtedza Time Sport poka chotaka kalona tidzakasoni program ina iyonga yoteresa bale mama bye bye.